Aphrangsi radio nangkarjudun arat kedo-an atum aphan anta ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Pini kai aharlin labangso ajaimek along Karbi akhei along anong kachethang klong abangphu aphansi chophapon-iklo. Alangliphan ke Karbi Anglong angkang along ke alangliphan maduta kachinine abang ave. Alangli ke inut Karbi jutang jubat kapangcho lapen Karbi Cultural Society kapachingthur along kabor-ipik abangphulo. Lapen anparta alangli ke ilitum kachinghon-nei Karbi akhei alunjir mate Karbi National Anthem ketok abangphu-iklo. Lapen anparta alangli ke Karbi Anglong arat aphan panongsi lun tomo lapen kaprek kaprek alothoi ason amung ketok abangphulo. Alangli ke komat-iklo ma pulote alangli ke ilitum kachinghon-nei Karbi Cultural Society along abarim akongchunbang lapen abarim ameiphu akehai Chandra Sing Kro helo. Alangli non dak studio microphone athengno si dolo. Aphrangsi nangliphan Akashvani Diphu ahin pen kardom nangpajir-iklo. Kardom. Tangte akaprek alam ilitum chethan damde aphrang neli nangkarju kangtung abang ke nangli kai alam mo, nangli pirthe kahache pen ha kethe keding lapen lo kacharli alam mo, nangli la radio nangkarjudun arat atum aphan than dam-ikji ma? Neli pirthe kehache lake Rongkut Salabo Rongpi arong. Kedamtang 1957 Phre achiklo niphai 3 ajo vuku ithe pu hedi. Ajo vuku ithe ano neli mahang athek. Apor abang chinidetlo bon halaso ahut. Lapen neli ningkan 3 aphi, neli arta ningkan 3 plengdet pen aphi neli po atum abang. 1960, 1960 aningkan. Rongkut apirthe along sok the kememe. Akhim kethur ajok. Bam keklo damji aphan pura ha Dendaghat, Dongka Chingthu ha Chirplak Rongpi arong si damjuilo. Hadaksi neli ningkan 10 sose, hadaksi neli parong rolo. Si neli osong ko kaparong ro pulo tangte ha Ronghang Chirplak Rongpi arong. Dongka Chingthu adunglo, hadak ano neli keparong ro. Lapen ke neli lo kacharli amo jongsi chethan dam pulo tangte chethan dam therak meme, pen chethan dam-o ta thai ta ave. Neli ahokpet abang ke college averanda ledunde. Neli high school averanda ta neli teroi long pameme. Neli hem keduk kejulong le kejunong le pen ajok. Ningkan 10 ha Ronghang Chirplak Rongpi arong dodet pen aphi puthot Rongkut chevangthulo, lake 1972 aningkan. 1972 aningkan ba Rongkut chevanglo. Neli lo kacharli ke abang ke angdeng dopik. Chethan dam pulote dinghoiji. Te lasi chethan dam-et kun-edet tahaiji bon. Neli kechengsi abang ke school dunde aphrang. Neli mahai hem si neli chelong avidun. Laso neli arta abang ningkan 12, 13 baru thaipo. Laso aron ta neli school dun longla. Neli mahai hem si neli chelong avidunlo. Ma dan si chelong pangbudet. Lake Ronghang Chirplak Rongpi arong dobom ahut. Amat labangso achelong ingbodet pen ma hem chedam haihedet. Amat neli ajo thengpi angsong si kedo. Chehar arong bahari do neli hem adung. Hem dam haihedetlo. Amatsi la neli mahai abang nangridunlo, achelong ta nangle, kivi abang ta nangle, kosonlo ma pu neli pai atum aphan arjulo. Amatsi neli pai abang thakdunlo, laso so ke sonbaklo pulote chehar arong si chepatu damjoi titik ti pu. Nangklamlo nephan theklo. Amatsi nangvanglo. Nangpulo, ong babu, chelong ke ridunde longji le ko bang oi nangsuno. Neli thangta nangpupe ke pena adap ridun na. Lahelo. Amatsi puthot ta bang chelong ridunlo. Laso chelong keridun ahutsi neliphan neli mahai abang nangpinkhat. Ong babu, nangli chelong kevi nangnelo, school dunnoi. Non ta nangli apor dolang. Pu amatsi neli chethakdunlo, school dunji ta kitap konat ponlo kelongpo. School kedunji aphan kechi-ipon flopji pen achoi ta konatlo neli kelongpo. O lake matha nangnelo, neli nangnam pidunpo. Pen school ahem ta neli pina mangponpo. Pusi ha Ronghang Chirplak Rongpi arong adung, Sambe Teron arong pu Roman School. Hadak kangpu do, hadak lo si neliphan nangponlo, hadak si neliphan admission nang-enpilo. Seta isi akopailo, kelangno ason lo lata. School dundet pen chiklo jon 6. Gorom bondho kepi pu amat a-master vangvedet ma school avethudet. Lalo jo. Lasi ako pu lake ningkan si dambino, puthot ningkan abang ke ako Hansebini arong, hadak ta isi Catholic school do. Asar men ning dolang Horup Sing Teron pu henlo. Hadak dunthulo. Ma hadak ta barikha apor la Korkanthi aroi langjang dun hoi amat Aphi neli pai atum nangpadun longle ke. Lapu lapen amatsi ningkan hini kedam binlo. Ke neli arta ningkan 15 bak do-etlo. Amatsi lapu lapen, lapu lapen amatsi ako rong Dandaghat LP School alongsi neli Assamese medium alongsi dunlo. Laso ningkan isi pen aphi neli Rongkut chevang nangjuilo. Si Rongkut LP School pensi neli porhi pen aphi Dokmoka Higher Secondary, no, higher secondary le, aphrang ke high school an bala. Halaso high school alongsi neli ako charlidun longlo. Lake 1975-76 aningkan malom alam. Lapen isi ningduk abang lahelo. Neli la throksi pass det pen aphi high school kelutji ahut. Abang neli kitap ke nangmo pen amatsi neli school abang ke iri buplo. Lahelo. Tangte nangli kai along, nangli hem rit kabuche, labangso alam mo abang asapso nangli radio karju arat atum aphan thandam ikji ma? Lahelo neli hem kachobuche alam jongsi langdam pulo tangte neli la 76 aningkan school dun longledetlo. Laso pen aphi ke kopilo ma neli keklemji pu, neli rong along ta netum drama party do. Natok party do. Puja hurhu pute natok klemklem. Si halasi neli pensi klembomlo. Amat aphi ke neli bang hem ta ningkan hini halowa dodun lang. School iri bup pen. Si la halowa dodun kok pen aphi abang neli pai atum neli ongsopi si nanghangpidun lahai. Ha Gobin Rongpi arong. Korkanthi adung. Seta kopai kelangnolo. Bongkrok ponji aningkan amat cancer keso pen chevoijui. Amatsi laso aphi si hala neli kechehangdunvek. Ha osopi abang neli ongsopi apok lo apot alang nang pulo. Alang ke keso chechini. Si ne ke ne kai pen an dodelo apot. Ne ke ha nangtum arong non neli hem asor aphansi pura ha kache ko hala aphan ta choklo mane nelitum neli ong hem te bohat banghini ta chechini. Si hala ta nelo pule nangmatha noi. Athe ne ne kai pen an dodelo. Ne pen an dode pusi nang ke piso nai. Nini neli lahai aphan ora nai. Lapen te pen aphi chiklo jon aphi kelang chevoijuilo mate. Lake 1980 aningkan alom alamlo. Amatsi lapu lapen, lapu lapen pone pine si 1982 aningkan si neli non neli hem asor kacherong hangpi pu. Alang pen hem chobuche cholo. Si duk sung sita pu chingtang rap rong angbong pen nelitum osomar banghini chopathelo. Inut ke pinso so, akleng abang ke, akibi abang ke arloso so. Neli sopo amen abang ke Ronjoy Kro pulo. Neli sopi amen abang ke Hunmili Kropi pulo. Banghini. Lapen non an neli munpi chelonglo, neli osa chelonglo. Neli sumar abang kethom. Pinso so pen pen la neli sopi abang inut. Si neli sumar abang phli an ke chelonglo. Lahelo non neli kachobuche abang ke. Tangte nangli la Karbi jutang jubat kapangcho mate kapachingthur asai along komantu ahut pensi nangli kengkam kachijordun ikchenglo? Karbi akhei ajutang ajubat porom puthi alam jongsi chethan dam pulo tangte neli po inut Lunsepo. Lunbarim Lunsepo. Adam asar Kartap Karbi lahai a-Lunsepo. Amatsi ha bihek pen sita neli po atum lun kachethan than ahut. Ha inglong rit along la me kehoidun pen chenglok. Langpong kechamdun pen chenglok. Halaso ahut pensi neli asap sap Karbi akhei ajutang aporom aputhi kangcho alam neli chini. Lasi aphi abang ke neli rong arlo sitame penang an neli parisomar an abang ke Klengsarpo si manlo. Laso Klengsarpo manbom pen Tebok Terai chomongkan lo pulo tangte cheng kepondun, jambili athon kapartingdun. Halahei pen halo neli jutang along kacherap kecheng ke. Aphi vangbom vangbom pen 1986 Karbi Anglong arlo Hemprek hang kachesong along ta dodunlo. Laso chesongbom ahutsi neliphan Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Jubat Asong along Bokule Jun amaiphu nangpeklo. Neli ningkan throk ne do, Bokule Jun along neli maiphu khidet pen aphi. 1997 aningkan, pharo kresikep ra throksikep ra throksi. Neliphan Central Committee along kongchun bang arpu nangpeklo. Neli ningkan kep an neli kongchun bang arpu neli kikhan ponlo. Laso pen aphi abang ke 2007 pen 2024 an. Ningkan krenerkep ne do ke neli maiphu arpu neli khi ponlo. Tangte neli adun thunar juthu iklang, Karbi Cultural Society amaiphu arpu klembom ahut nangli Karbi Cultural Society aphan kopine kemang pen kechun pon thidung thidung asai amung ason an kopipilo, nangli rat atum aphan than amekji ma? Lahenlo, neli akamatha lapen akemang. Karbi atum ningkan esek ningkan ajang pen Karbi pu-an dak politics, dhorom pusi ur-e pin pen isi kachepamai avaikang peman long nangji. Labang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lapen Karbi Cultural Society labangso kejapon. Laso kapaman ponji aphan si neli mangpon. Athe neli pen kikhi aphrang abang ke halaso ahut rat chari amo ane pathepik. Isi arat chari aphan kekroi atum si Rong Aje abang chepahemphupo. Akaprek atum a political party atum abang ke cherapdunde. Lasi politicalized det. Si labangso politicalized pen labangso kapajok ponji aphan si neli ningkan kep neli chesong nangkoklo. Labangso ningkan kep kachesong ponsi non an abang ke Karbi Youth Festival pulo tangte Karbi akhei a-festival, Karbi akhei arong aje, lapen Karbi akhei achingrum adim. Pu non an abang ke Karbi akhei atum abang labangso recognition abang nangpilo. Laso abang neli ke akemang ateng pen isi akechun asonsi neli theklong. Lapen hini abang ke Karbi pu-an nang sonsuri ajar adhorom le rim sita. Karbi angthek jongsi chepaklang nangji pulo tangte jutang jubat lapen pindeng sumpot, elam eki abang ke chepangbu nangne. Pu labangso Karbi Cultural Society ahin me konat ma Karbi kedo labangso kahumri dam. Angthun pachebin me pin pen ajok. Non an abang ke Karbi atum konat ma kedo abang ke Karbi Cultural Society aru arim seng ponsi ningkan asek ningkan ajang Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along seta nangchepatedun pen. Non abang ke ilitum nahok le dam pusita Karbi akhei an abang ke pindeng sumpot ta isivet asonsi non theklong. Aphrang abang ke Karbi Anglong nangtan kedo Karbi atum ke dak Nagaon pen chenglok up to ha Biswanath an abang sitame Mekhela Chador si chingthang. Kalang, kalang. Sita non abang ke labangso Mekhela Chador kachingthang abang ke theklonglelo. Ini hem kedo chingthang tahai he. Ta Rong Aje ahut pulo tangte, dak Karbi Anglong asor koson ma chingthang asonsi nangchingthangdun. Pen ihin abang ke ladak Dumra longri dolo, dak Kamrup along abang ke, hadak along Karbi atum apindeng abang cheprekchep. Sa nelitum chingvai, chingvai, chingvailo. Halata Karbi apindeng lo bole pinchong pon dalo nang. Pusi nelitum cheparai ponlo. Lasi halatum ta dak apindeng chepindenglo, hadak apindeng chepindenglo. Lasi itum thoi inglong kedo Karbi atum isivet Karbi kechepaman ponji aphan. Pulo tangte jutang jubat labangso kechepachoi abang kenangsot do. Pu matha ponsi Karbi Riso Nimso Rong Aje along thoi kedo a-Karbi atum akekan Dumahi. Laso Dumahi tame Karbi Riso Nimso Rong Aje along kechepate pondet pen aphi abang ke. Thoi along kedo a-Karbi atum ta rit nong chingdi, nimso kirum, hachak kekan, o halahai alanglitum ta nangcharlidunsi nangchepatedunlo. Pen nimso kirum ta thoi along kedo a-Karbi atum ningkan isi abang ke Dumra atumsi best kelong ta dolo. Pen halatum Dumahi kekan abang ke inglong kedo Karbi atumsi first position kelong ta dolo. Hala abang ke chihok meme alam lo. Tame la-ansi kechepachoi dolo. Labang ke neli isi akechun asonsi chethekdamlo. Tangte pamu pen ilitum chingkilo nangli la Karbi Cultural Society ameiphu klembom ahut nangli kemang pen kechun pon an alamthe. Non abang ke tangte neli narju theklang nangli Karbi Cultural Society ameiphu arpu dobom ahut nangli kopine nangli kemang thedung pen katikuk lapuson ta do ma? Katikuk kedo. Athe isi alam abang ke lahenlo, isi akemang kechun achieve ke pu un-e. Lasi non aphi kevangbom non akimi ameiphu kongchunbom neli kaikete ningje. Isi katikuk abang ke lahenlo. Katikuk pu-o ke kali he. Seta jasemet pet thoi along kedo a-Karbi atum jasemet pet non la Dumra, Kamrup, Morigaon, Meghalaya. Halaso ajo along neli kamatha kang halaso Karbi alam kapachethang. Itum Karbi Anglong along kedo alam kapaningjeji aphan kabor-i. Hala abang ke pichun kang un-edet asonsi theklong. Lasi hala abang ke Karbi Cultural Society pen akabor-i chot kechunji kali. Lake Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame akerap do nangji. Lasi neli kedo kang un ahut abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai pen chingkilonglo. Je Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum along, Karbi akhei ongmuchot adim along, halahai school along itum Karbi alam kepathan ponji aphan, Karbi alo than abang inutbak aphan hadak voreng avarsai pipon bom nangji. Laso alam abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai tame ningje. Pen alangli nangkroilo. Seta labang neli pichun kang un-edet. Lasi ningthelo non kevangji non kedobom tiri amei atum, ameiphu chunbang atum klem pachun ponpo pu neli ningthe. Pen neli kaike alanglitum alongsi Non puta neli cherapdun bom. Mepiklo sir nangli kethan dam alangthe. Tangte nangli kelang dam-etlo pulote penang an alun tomo pine alothoi ketok dopik. Labangso ketok angbong pen nangli kopipi akitap si ketoklo lapen kopuson ahut si ketoklo, labangso alam abang nangli radio karju arat atum aphan than dam-ikji ma? Neli lo tok abang ketok ave, non pak kep abang neli toklo bon. Ta neli jasemet pen abang ke porom pothe aphuthak si neli jasemet pen neli ketok. Si neli ketok cheng abang ke la Karbi porom pothe alo. Lake Karbi akhei along nangkeplang aporom amokha. Lunse keplang tangho, adam asar keplang tangho, thap keplang tangho, pu la keplang kephi aporom an alun si alo si neli toklo. Alo parchap si neli toklo. Laso aphi neli tokthulo. Adam asar angdeng ajutang, adam asar choklim. Laso alothoi neli toklo. Pen laso pen aphi ako neli tokthu abang ke lahelo, ha-imu alamo. Ke-ongdung abang ke ha-imu aning aduk kedo alam si jasemet abang ke pachethang rong. Pachethang chot. Long Teron aning keduk alam abang ke pachethangthe. Amatsi neli abang ke ketokthu abang ke la ha-i long akai pusi neli ketok. Ja ha-imu ko-an ma aning aduk kedo pen anpar ke Long Teron abang aning aduk kedo litmu. Athe apiso abang thipon jok lang. Bang hem arideng si lang apiso kethidam nang. Alang aso chevandet pen ahem aning ko-an aduk kedo. Apiso kithi anta lang chelangdun long pame ke ko-an aning keduk kedo. Halabangso aphuthak si neli ke ardi kipi si neli ha-i long akai pu neli ketok do. Alothoi ta penang an non igrang neli long ta avedetlo bon. Pak pak ni bahai dolo. Lalo. Lapen aphi ke si neli lam hancha he, si novel ta neli ketok do. Labang ke Jok Ananglong Alongki. Labang ke la center along, Phuloni along, penang penang kan phokep aphrang neli osongko. Neli ketheklong ahut alamo, Jok Ananglong along ke hadak Rongbin do pu alam pen, osongko ipupu tu nangpaphere aphuthak. Non kethe ahut ako neli kachini damthu aphuthak. Haladak isi ove kachekirla. Lapen hadak lo kacharli kosonsi kachehung nangji ma aphuthak neli isi novel ketok do. Jok Ananglong Alongki pu la toklo. Lasonsi isi abang ke ako neli ketokthu abang ke la Karbi akhei chari chalom lapen jutang angdeng. Karbi atum la pilo pu jo administrative he. Administration pen la cultural angdeng amokha he. Laso jutang angdeng amokha. Kosonsi Karbi atum nangkachari nangkachalom ma. Rong asar, rup asar pen chenglok. Ha recho Karbi recho habe pinpo. Lahai atum koson arul kosonsi keple ma. Lapen chenglok Karbi atum alongri tin along kopipi si kachi-ir ma. Habe abang ko-an bak do ma, longri isi ko-an do ma, alongri tin along habe komat atum si kecho ma pu laso kitap he. Laso abang alothoi abang neli toklo. Lasonsi tokbom lapen non neli ke-orbom abang ke Arnam kipu lapen Arnam aphan kataram. Athe Karbi atum jasemet pen chorkri chophejo atum aphan si neli matharamlo he. Karbi atum la chorkri chophejo atum ehem ruhum epei epo pen an kechorap pet an Arnam kipu pen chenglok. Karkli kaphejo ahut an Arnam kipu. Pangri pangdon ahut, adam kangthur ahut, asar kangthur ahut, an Arnam kipu lapen bangso kataram kachihut kachiput koson ma pu. Laso apot non neli tokbom labang plengplelang. Labang kadokave page pharo pho sose da taiji kangteng. Lake non neli orbomlo, lake neli pitang un-elang lahelo. Pen anpar abang lun akitap penang an toklo he neli. Mepiklo sir nangli kethan dam alangthe. Tangte la nangli ketok alo angbong pen la nangli akai alamo mate, nangli life story laso ketok Nikai pu ne pine akitap do. Labangso akitap ketok ke ante nang kopuson kemang mate kopuson kematha pensi ketok-iklo? Laso neli kai pu neli ketok abang ke lahelo. Neli kadokave Karbi arat aphan kapanong lake ketok-ik kali. Neli hem, neli somar, neli somar mo neli phi ove atum aphan. O iphu ta aphrang lasonsi eklem pule ko jo pu pachini nangpo. Laso ketok-ikdet abang ke neli elong a-meeting, ilitum lammetpo, lammet kuru lunse nimung kaningje alam neli ning lutchok. Komatlo ne Longkam Teron sar aputhak ketok pachokchedet tangho. Amat halaso lunse nimung kaningje abang kepu ke lahelo. Madu le ma tok setame. Madu alamo le tok setame ketok atum pachok lum tok nangji. Mo ne lamo ketok jongsi komatne pachokchedet ne te, ne kechom arong mandame ne ka aphu nai veng suji po neli. Amatsi ne ta munthi le. Longkam Teron sar aphan anta ketok ta pachokche. Rongbong sar alamo tok abang ave. Lunse Timung akai alamo tok abang ave pulote, neli son son Chandra Sing Kro aphan malo nangtokpipo. Seta thekthekthe chokchokche pusitame neli kai arjon ke neli khei apharman pusi neli chipulo. Lasi neli khei apharman keklem amatsi neli arjaplo. Neli somar atum, neli somar akai atum abang nangchini nangji pu kamatha pen neli ketok. Kalang. Lahelo. Tangte nangli ke ilitum Karbi akhei alunjir mate Karbi National Anthem ketok abangphulo, lasi labangso alun ketok ke nangli kopi kematha lapen kopuson apor ahutsi labangso alun ke ketok iklo? Laso alun ketok abang lahelo. Ke 2015 aningkan. Karbi Khei Chingrum pu. KCS lapen Karbi Cultural Society, Karbi Laber Amei lapen Karbi Student Association. La song thom atum cherapsi Karbi konat ma kedo humrilo. Humri pachetang-et pen dak Joysing Doloi Auditorium Hall alongsi labo Karbi Khei Chingrum amei dolo. Karbi National Convention. Si labangso Karbi National Convention along itum Karbi National Anthem ili paklang nangpo pusi haladak bang throk ni do committee senglo. Songbong pen ke neliphan nangpeklo. Rongbong sar dolo, lapen Lunse Timung dolo, Joysing Rongpi dolo, Jorsing Bey dolo, lapen Joyram Tisso, lasonsi bang throk netum toklo, anuttin papatoklo. Amat papatok pensi kadokave langthu-et amatsi la neli ketok abangsi ka-accept. Kedeng. Athe anthem pulo tangte monit amen paro nangne. Athe anthem along ke labangso ka-representji abangke langroi langjeng, inglong arlok, than theli, lasonsi pachorap nai. Lasi laso ateng pensi neli hadak neli ketok lahelo. Nanglitum theklongji. Dak langroi langjeng inglong arlok pen loksi neli pa-represent mati. Lasi halapu Sonitpur Biswanath atum aphan ke la Puon Hiri, lapen ke Borkang, lapen ke hala Jia Bhorali. Bhorali pu aroi he. La Bhorali aroi keparlo te Karbi Rong kepholo. Borkang ke achitimlo. Ako halapu Puon Hiri keparlo pulo tangte anpar ke ha la Arunachal kedo Karbi Anglong kelelo. Si hala hini ke Arunachal lapen la Biswanath along Karbi atum ka-represent si la kethom alangroi amen ke neli kevan. Lason anpar ke lapu Barak Valley anta paparolo, Meghalaya atum anta paparo-etlo. Lahei langroi langjeng pensi neli kapapardonsi labang ke kapinchong lapen neli inutvet ketok voivoi inutvet ining lake paklang kali. Lake Karbi Khei Chingrum Amei along pensi lake kedengpon. Oh, tangte neli arjuthu-iklang, nangli kai along nangli pine anong-e lapuson kelong ason do-iklo ma? Nong-e ke penang an longlo neli. Isi abangke Hodong Ahom Chhatro Porishod pu lahei. AASU atum ahin pen. Protima Pandey Baruah Award nong-e nangpilo. Council pen Dame Rangsina Sarpo nong-e ta nangpilo. Pen CM Lifetime Achievement Award ta neli longlo. Lapen Goalpara along tame neli isi anong-e te tan longlo. Si non an neli ning dodedetlo seta neli non an nong-e kelong abangke kep so si anong-e neli longlo. Mepiklo. Lake lahelo. Kapadusi neli arju-iklang, tangte la nangli ketok akitap alo pen monit atum arideng ko-an lelo ma lapen monit atum ko-an aning doklo ma, labangso aphuthak nangli kopisi kepudam-ikji? Laso abang henlo, akitap abang neli along kitap nangthailo he. Non ta avelo. Eson ara kitap ta avelo. Pu neli methang copy abang jibi krailo si council pen neli cho-arju. Cho la je reprint aphan. Te isi ning duk abang lahelo. Neli ketok kitap choklo ne, chokchelo ne, lelo ne, lelelo ne. Laso a-comment abang pi abang avedet. Neliphan chot kali. La asitin a-Karbi akitap ketok atum sita aning kedo aduk do la. Lunse Timung ko-an ne kitap ketok alang kabor-i saru sarhang. Alang ta kaningjever alamlo. Ne la-an akitap ketok ta me ta nangpu abang ave, heno ta nangpu abang ave, choklo ta nangpu abang ave, chokche pu ta nangpu abang ave. Amatsi Karbi atum, Karbi akitap namlo ne namnelo ne chinine. Neli along abang monit atum kanghumri kevang he. Kitap ta pon ta ponlo, nang ta nang-etlo. Seta mesenlo, choklo, chokche, tokthu nang alang, pamithu nang alang, laso comment abang longde. Lasi neli kachiningri abang lahenlo. Pini labangso All India Radio dak Diphu ahin pen. La radio karju anuttin akorte ingjir mo kachiningri abang lahenlo. Neli chot kali anuttin ketok akitap nam pen. Akechok, akechokche akangsaidun abang akenangsot do. Athe lason jongsi akangsaidun ave, kechok kechokche jongsi paklangdundelo pulote, kechokchedet sita kechokche tinkokpo ketok atum ta. Tangte pini ke apor alam dokok apotsi ilitum kachingki kachethan nangji alamthe ke dopiklang, setame pini abang apor choktanglo apotsi lapu-an le ingtonkok lonang, mo apor mesen ahut le la-an sose chingki chethan thu-ik lonang, dome thakme, kardom. Kardom.